Molweni ngakhona abantwana bam. Sawuphinda sidlale igame namhlanje. Igame yethu siza kwenza 10, ne? Siza kwenza u-10. Sawusebenzisa la madayisi wam 5. Xa ndiwajulileyo sizawudibanisa ke ngoku amanani apha kula madayisi, amanani akhupha 10. Andithi? Mandiqale ndinibonise. Yebo? Mamela ke ngoku. Into esizawuyenza, ndiyibona uba ngu-5, ngu-2, no-2, no-4. Uyayibona? No-2, no-2, uyayibona? So if sithathe u-2, no-2, no-2, ngu-6, andithi? Sizise u-4, ngu-10. Uyayibona? So nawe ke ngoku uba likhona elinye ke ngoku esinokwazi ukwenza u-10, njalo njalo. Xa ngaphumiyo, ibe yigame yomnye aphose. Uyayibona? Sizawuqala ngalena ke ngoku igroup. Bazawuthatha ii-tens eziyi-2 baze kulena igroup. Qala washukusha uphose. Yenzani u-10 ke ngoku nobabini. Ngawaphi eninokwenza ngawo u-10? Alikho, phindani nitsho. Senza u-10. Sawafihla kaloku. Funeka nenze u-10. Ngu-10 lo? Masiba lapha ngu-10 lo? Yes, ma'am. Okay, pha ayikho enye combination esinofumana u-10. Ayikho. Nanko omnye. Sithatha u-5, sithatha u-1, sizise u-4. Yabona? Uyaphuma omnye u-10 wesibini. Okay, masize ngapha. Gemini. Ha-a, ziphoseleni ngokwenu. Tsho uphose. Nenze wena u-10. Anoxutha nalo. Kaphuma. Good girl. Kuphume ii-groups zika-10 ezimbini apha. Phinda ke ngoku uhlukuhlo kokugqibela. Okay. Eh? Irongo. Okay, ilungise ka irongo. Good girl. Nangu 10 wethu uyaphuma ku-6 no-3 no-1. Okay, sawuqhubekeka ke ngoku sidlala. Ndizawuya kwenye igroup. Enkosi.